Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акса пӗтернипе пӗрех. 11 районта плана ирттерсе тултарнӑ. Ӑшӑ кунсем ҫывхараҫҫӗ. Ачасем шыв хӗрринелле туртӑнаҫҫӗ. Шӑпӑрлансене шкул саккинченех ишме вӗрентмелли, кашни ялта шыва кӗмелли вырӑнсем кирли пирки республика правительствинче калаҫрӗҫ. Вулавӑша килекенсем калемпе ҫырма вӗренчӗҫ. Ҫапла майпа славян ҫырлӑхӗн кунне уявларӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн 2-5-мӗшӗсенче Питӗр хулинче Пӗтӗм тӗнчери экономика форумӗ иртет. Чӑваш Ен делегацине республика ертӳҫи Олег Николаев ертсе пырӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, форумра тӗрлӗ регионпа тата пӗрлешӳсемпе ӗҫлӗ ҫыхӑнусем аталантармалли вунӑ килӗшӳ алӑ пусмалла. Ҫав шутра Крым Республики, Пенза хули тата Роскосмос. Кун пирки паян республика ертӳлӗхӗн тунтикунсерен иртекен ларӑвӗнче каларӗҫ. Шупашкар ӗҫ мухтавӗн хули хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Кун пирки пӗлтерекен паллӑна лартма тивӗҫлӗ вырӑн тупмалла. Ун умӗнче хастар ӗҫлекенсене чыслама палӑртнӑ. Тепӗр ырӑ хыпар, Чӑваш Енӗн ятарлӑ инвестици проекчӗ Раҫҫей суту-илӳпе промышленноҫ министерствин конкурсӗнче ҫӗнтернӗ. Унпа килӗшӳллӗн республикӑпа контракт ҫырӗҫ. Ку пысӑк ӗҫе Питӗрте иртекен экономика форумӗнче ирттерме палӑртнӑ. Контракт тӑрӑх республикӑра пӗчӗк тата вӑтам хӑватлӑ тракторсем кӑларма пуҫлӗҫ. Тракторсен хӑвачӗ 40 лаша вӑйӗнчен пуҫласа 90 таран пулӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев республикӑра пӗчӗк тата вӑтам хӑватлӑ тракторсем кӑлармаллине Чӑваш Енӗн социаллӑ тата экономика аталанӑвӗн комплекслӑ программинче палӑртнине каларӗ. Паян тӑххӑрмӗш класра вӗренекенсем 13 300 ытла ача тӗп патшалӑх экзаменӗсене тытнӑ. Кӑҫал вӗсем пӗлтӗрхи пекех математика тата вырӑс чӗлхипе пӗлӗвне кӑтартса алла аттестат илмелле. Ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗнчен патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсем пуҫланаҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗн 2-мӗшӗччен 6300 ытла ҫын тӗрӗслев иртет. Ҫав шутра техникумра вӗренекенсем те пур. Вӗсем те аслӑ шкула вӗренме каяс шанчӑка тӳрре кӑларасшӑн, терӗ вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева. Экзамена хутшӑнакансене тимӗр шыракан хатӗр витӗр кӑлараҫҫӗ. Класра шахмат йӗркипе лартӗҫ. Вӑтам пӗлӳ илекенсен ытларах пайӗ вырӑс чӗлхи, математика, общество пӗлӗвӗ, биологи предмечӗсене суйласа илнӗ. Ытти ҫулхипе танлаштарсан информатика предмечӗпе пӗлӗве тӗрӗслекенсем те нумайланнӑ. Ку кӑшӑл вирус вӑхӑтӗнче ачасен ытларах чухне дистант мелӗпе вӗренмелле пулнипе ҫыхӑнтарать министр Алла Салаева. Канмалли кунсенче Хыркассинче пӗр ача велосипедпа ярӑннӑ май ӑнсӑртран шыва ӳкнӗ. Ашшӗ вӑхӑтра курса пӗрремӗш пулӑшу парса ӗлкӗрнӗ. Ҫу уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Вӑрнарта пиллӗкри арҫын ача велосипедпа ярӑннӑ чухне чарӑнаймасӑр пӗвене кӗрсе кайнӑ. Шывран тухайман вӑл. Шӑпӑрлансене шкул саккинченех ишме вӗрентмелле. Кашни ялта шыва кӗмелли вырӑнсем пулмалла. Каникул умӗн ҫеҫ мар, кулленех хӑрушсӑрлӑх пирки аса илтерсе тӑмалла, терӗ республикӑри синкерлӗ лару-тӑру тата граждан хӳтӗлевӗн ӗҫӗсен патшалӑх комитечӗн ертӳҫи Олег Яковлев. Кӑҫал республикӑра 13 пляж ӗҫлет, 100 ытла шыва кӗме юрӑхлӑ вырӑн. Ҫӑлавҫӑсем муниципалитетсене юхан шывсене тасаттарас тӗлӗшпе хастартарах ӗҫлеме сӗнчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ ку сӗнӳсемпе килӗшрӗ. Чи пӗлтерӗшли – кӗске вӑхӑтра ҫынна пулӑшу пама пӗлни терӗ. Ҫавӑнпа та путакана пулӑшмалли мелсем пирки тӗрлӗ технологисемпе усӑ курса социаллӑ сетьсенче сарма хушрӗ. Ачалӑх ячӗпе ачалӑхшӑн ыр кӑмӑллӑх марафонне кӑҫал ҫурла уйӑхӗччен тӑсма йышӑнчӗҫ. Мӗншӗн тесен хальлӗхе 3 миллион тенкӗ ытларах ҫеҫ пухӑннӑ. Ытти ҫулсенче 6-8 миллион тенкӗ таран пуҫтарма пултарнӑ Чӑваш Енри ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсемпе предприятисем. Усӑ курман укҫа Чӑваш кредит промбанкра упранни пысӑк йывӑрлӑх кӑларса тӑратнине пытармарӗ фонд ертӳҫи Юрий Кислов. Ҫитес вӑхӑтра ку укҫана каялла илме май пуласса шаннине пӗлтерчӗ. Сӑмах май, республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хӑйӗн ҫур уйӑх шалӑвне ҫак марафона куҫарма ыйтнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Андрей Шоклев. Халӑха кирлӗ саккунсене, правительство йышӑнӑвӗсене хӑвӑртрах пурнӑҫа кӗртесси чӑн малтан вӗсене тӗрлӗ тытӑмра мӗнлерех пӑхса тухнинчен килет. Патшалӑх шайӗнчи пур документа та саккунпа килӗшӳллӗн пултӑр тесе пирвай прокуратура тишкерет. 2020-мӗш ҫулта Чӑваш Республикин прокуратуринче 2000 яхӑн нормативлӑ ӗҫ хутне хакланӑ. Кашни ҫиччӗмӗш тӗлӗшпе тӗрлӗрен сӗнӳ панӑ. Халиччен ҫакна тума 30 кун иртсе кайнӑ пулсан, малашне прокурорсем регионти саккунсемпе правительство йышӑнӑвӗсен проекчӗсене вунӑ кунтах пӑхса тухӗҫ. Ҫӗнӗ ӗҫ йӗркине паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тата республика прокурорӗ Андрей Фомин алӑ пуссах ҫирӗплетрӗҫ. Патшалӑх ӗҫне кӗртнӗ улшӑну документсене кӗске вӑхӑтра ӗҫе кӗртме, ҫынсене вара вӗсен пархатарне хӑвӑртрах туйма май парать. Ялти ӗҫ тупӑшлӑ та кӑсӑклӑ пулмалла. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче ӗҫлӗ ҫулҫӳревре пулнӑ май вырӑнти ертӳлӗх умне ҫакнашкал тӗллев лартрӗ. Ҫӗрпӳсем ӑна пурнӑҫлама хатӗр. Медикасси ялӗнче 400 пуҫ йӑтмалли ӗне ферми уҫрӗҫ. Пӗрлешӳре мӑйракаллӑ выльӑх хисепӗ 450 пуҫ. Вӗсенчен 150-шӗ сӑваканнисен шутне кӗрет. Ҫӗнӗ фермӑна пӗрремӗш хут пурламаллисене куҫарасшӑн тата ӑратлӑ выльӑх туянасшӑн. Коровник тӑватӑ пая пайланать. Кашни пайра ҫӗршар ӗне тӑрать. Вот малтан пӗр группа хӑваласа кӗртетпӗр сӑвӑнакан вырӑна. Сӑвӑнаҫҫӗ, тухаҫҫӗ, каялла кӗртетпӗр, тепӗр группа уҫса тепӗр группине кӗртсе яратпӑр. Фермӑра ӗне сумалли вырӑна та тунӑ. 400 ӗнене тӑватӑ сехетре туса пӗтеретпӗр, шантарать предприяти ертӳҫи. Фермӑна ҫӗклеме 200 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Аса илтеретпӗр, 400 е ытларах пуҫ ӗне тӑракан ферма тусан патшалӑх тӑкаксен 40 процентне саплаштарать. Ӑна валли кирлӗ хутсем кӑна хатӗрлемелле. Фермӑна тусан ӗнтӗ вӗсем докуменчӗсене, проектне, экспертизине килсе параҫ те хӑйсен тӑкак кӳнӗ хучӗсене пурне те йӗркелесе вара ял хуҫалӑх министерствире, Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствире конкурсра участвовать тӑваҫ вара ҫак 40 процентне тавӑрса пама май пулать. Пока кам заявка панӑ, вӗсем пурте хӑйсен вӑхӑтран хӑйсен субсидине илсе пыраҫ. Вӗсем виҫӗ ҫул хушшинче илме пултараҫҫӗ ҫак укҫана. Республикӑра ҫулсерен 5000 пуҫ мӑйракаллӑ выльӑх тӑмалӑх фермӑсем хута яма тӗллев лартнӑ. Ку енпе Шупашкар, Елчӗк, Патӑрьел, Ҫӗрпӳ районӗсем хастар ӗҫлеҫҫӗ. Палӑртнине пурнӑҫлама ҫулталӑкра темиҫе ферма ҫӗклемелле. Ҫакӑн пархатарӗ пур та ӗнтӗ. Иртнӗ ҫулта Чӑваш Енре 437 пин тонна яхӑн сӗт туса илнӗ. Ку вӑл 2019 ҫулпа танлаштарсан виҫҫӗ тулли те виҫҫӗ вуннӑмӗш процент ытларах. Республика Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен йышӗнче иккӗмӗш вырӑнта. Ӗнерен илнӗ сӗте хамӑр патӗнче тирпейлесе тӗрлӗ продукци туса ытти регионсене тата чикӗ леш енне сутасси. Енчен те эпир ӗҫе ҫавӑн пек йӗркелесе пырсассӑн, паллах, пирӗн тупӑшлӑх нумайрах пулать, ку халӑх ӗҫ укҫи те нумайрах пулать, хыснара та укҫа нумайрах пулать. Ҫак ӗҫ, ҫак япаласем пурте пурнӑҫа кӗрсе пырсассӑн, паллах, пирӗн хамӑр пурнӑҫа пачах та урӑхра йӗркелеме, паянхи стандартсемпе йӗркелеме майсем тата нумайтарах пулаҫ. Вот пирӗн тӗп тӗллев ҫавӑн пек ӗнтӗ. Лартнӑ тӗллевсене ӗҫе кӗртсен пурнӑҫ шайӗ ҫӳллӗрех пулӗ. Ял сӑн-сӑпачӗ те улшӑнӗ, палӑртрӗ республика ертӳҫи ҫӗнӗ фермӑпа паллашнӑ май. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Вадим Владимиров. Ҫанталӑк лайӑх тӑни ҫӗр ӗҫӗсене хӑвӑрт пурнӑҫлама май парать. Паян Чӑваш Енри хуҫалӑхсенче ҫуракие вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Хальлӗхе пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 199 пин ытла гектар ҫинче акнӑ. Пӗлтӗрхинчен ҫакӑ 17 пин гектар ытларах. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, 11 районта пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акассине план тултарнӑ. Кирлинчен ытларах та акнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Ҫӗмӗрле районӗнче палӑртнин 80 процентне ҫеҫ тултарнӑ-ха. Улатӑрсемпе Сӗнтӗрвӑррисен тата Ҫӗрпӳсен те ака-пӑтти ҫийиччен самай тар тӑкмалла. Ҫӗрулми лартмалли вӑхӑт та вӗҫленсе пырать. Хальлӗхе 2700 ытла гектар ҫинче иккӗмӗш ҫӑкӑр вӑй илет. Ку вӑл пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтри кӑтартуран 200 гектара сахалтарах. Патӑрьелсем, Куславккасем, Каҫалсем ӑна пысӑк лаптӑкра лартаҫҫӗ. Йӗпреҫпе Тӑвай районӗсенчи фермерсемпе ял хуҫалӑх предприятийӗсем вара ҫӗрулмие пач ҫитӗнтересшӗн мар. Республикӑри тӑватӑ районта хӑмлапа ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Вӑрнарсем, Вӑрмарсем, Ҫӗрпӳсем, Етӗрнесем 95 гектар ҫинче симӗс ылтӑнӑн тӗп тымарӗсене каснӑ. Ҫак вӑхӑтрах хӑмлана ҫакма та ӗлкӗрмелле. Паянлӑха ӑна 55 гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Раҫҫейре туса илекен хӑмлан ҫуррине Чӑваш Енре ҫитӗнтереҫҫӗ. Шел пулин те, симӗс ылтӑн пахчисем пур тӑрӑхра та самай чакнӑ. Совет тапхӑрӗнче вӗсем 6000 гектар йышӑннӑ пулсан, халӗ 15 хут сахалтарах. Пирӗн республикӑра иртнӗ ҫулсенче ҫак культура калӑпӑшне ӳстерсе пыраҫҫӗ. Чӑваш Ен ял хуҫалӑхӑн наукӑпа тӗпчев институтӗнче вара ҫӗнӗ сортсем те кӑлараҫҫӗ. Паян хирти чылай ӗҫе техника пурнӑҫлать. Хӑмла пахчинче вара вун-вун ҫул каяллахи пекех ҫын ӗҫӗ пӗлтерӗшлӗ. Шпалерсене кармалла, хӑмла хунавӗсене ҫыхмалла, ытлашши туратсене иртмелле. Кашни хунава алӑпа татма тивет. Халӗ шӑпах шӑтса тухнӑ хунавсене ҫыхма вӑхӑт. Ирхине улттӑ валли килетпӗр, мӗншӗн тесен ирхине ҫил ҫуккӑ. Ҫак хӑмласене ҫыхса пӗтерсен пирӗн заводка пуҫланать. Заводка, заводка вӑл. Хӑмлана ҫавӑрса яма, ҫип ҫине ҫавӑрса яма. Наукӑпа тӗпчев институтӗнче хӑмла 14 гектара яхӑн йышӑнать. Вӑтамран кашни гектартан 5-7 центнер типӗ ҫимӗҫ пуҫтарса илеҫҫӗ. Пахалӑхӗпе вӑл Чехире е Германире туса илнинчен кая мар, экологи тӗлӗшӗнчен вара тасарах та. Ҫавӑнпа та хӑмла вӑхӑтӗнче эпир бухгалтерисем, кантур работникӗсем пӗтӗмпе ҫакӑнта хӑмла ҫине пулӑшма килетпӗр. Хӑмли вӑл пире кӗтсе тӑмасть, мӗншӗн тесессӗн хӑй майӑн ӳсет, малтан шӑтса тухать 15, 20 сантиметр тет. Кайран ҫиппине карсассӑн уже мӗн ун хӑпарма майӗсем пур та вӑл ҫӳлеллех каять. Кунне 50 сантиметр таран ӳсет. Ҫавӑнпа та эпир хӑвӑрт ӗлкӗрес тесе пулӑшма килетпӗр. Наукӑпа тӗпчев институчӗн тӗп тӗллевӗ ҫӗнӗ сортсем кӑларасси. Патшалӑх реестрне кӗнӗ мӗн пур сорта, вӗсем 12, шӑпах Чӑваш Енре шухӑшласа тупнӑ. Сӑмах май, часах вӗсем тепӗр сортпа паллаштарас тӗллевлӗ. Институт ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх пирӗн тӑрӑхра хӑмла ӳстерме питӗ меллӗ. Хӗлле сивӗ пулнӑран сиенлӗ хурт-кӑпшанкӑ, чир-чӗр пӗтет. Анчах хӑмла пахчине пуҫласа яма ансат мар, малтанхи тӑкаксем ытла пысӑк. Шпалерсем кармалла, хунавсем туянмалла. Тухӑҫне вара 4 ҫултан ҫеҫ илме пулать. Ҫавӑнпа ҫак культурӑпа ӗҫлеме пуҫлас текен нумаях мар. Унсӑр пуҫне ӑна ҫитӗнтересси ытти культурӑсенчен самай уйрӑлса тӑрать. Апла пулин те ун малашлӑхӗ пысӑк теҫҫӗ наука ӗҫченӗсем. Паян Раҫҫейре усӑ куракан хӑмлан ҫур процентне ҫеҫ хамӑр ҫӗршывра ҫитӗнтереҫҫӗ. Сӑра вӗретнисӗр пуҫне вара унпа медицинӑра та, фармацевтикӑра та, апат-ҫимӗҫ пӗҫернӗ, сӑрӑ-лак тунӑ чухне те усӑ кураҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ульяна Пятакова, Александр Тиков. Кӑҫал авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче пӗрлехи суйлав кунӗ пулӗ. Раҫҫей шайӗнче Патшалӑх Думин депутачӗсене суйлӑпӑр. Унсӑр пуҫне Чӑваш Енре Патшалӑх Канашӗн ҫӗнӗ йышне йӗркелӗпӗр. Кӑҫалхи суйлав хӑйне евӗрлӗхне участок комиссийӗсен пайташӗсем ҫак кунсенче ятарлӑ семинарта сӳтсе яваҫҫӗ. Суйлав комиссийӗсен пайташӗсем улшӑнаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне саккуна та ҫӗнӗлӗхсем кӗртсех пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн йышши вӗрентӳ суйлав комиссийӗ пӗрмай ирттерет. Тӗп тӗллев – сасӑлав йӗркине тытса пырасси, суйлав комиссийӗсене те, участока килекенсене те меллӗ условисемпе тивӗҫтересси. Саккунлӑх малти вырӑнта пулмалла, палӑртрӗ хӑйӗн сӑмахӗнче тӗп суйлав комиссийӗн пуҫлӑхӗ Александр Цветков. Участксенче мӗнле документсем пулмалла? Вӗсене тултармалли йӗрке, ҫынсен мӗнле ыйтусем сиксе тухма пултараҫҫӗ, пурне те уҫӑмлатма тӑрӑшаҫҫӗ кун йышши семинарсенче. Участок вырнаҫнӑ пӳлӗмсене маларах хатӗрлемеллине те палӑртрӗҫ. Культура ҫуртӗнче е шкулта вӑл вӑхӑтра юсав пӑхса хуман-и? Паянах кӑсӑкланма пуҫламалла кун пирки. Пандеми те суйлав ӗҫне самай улшӑнусем кӗртнӗ. Калӑпӑр, пӗлтӗр кӗске хушӑра перчеткесемпе маскӑсем, ручкӑсем кӳрсе килме тивнӗ. Кӑҫал та хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнма тивӗ. Суйлав комиссийӗн пайташӗсене юлашки вӑхӑтра йышӑннӑ ҫӗнӗлӗхсем тата ҫитес сасӑлав йӗрки уйрӑмах канӑҫсӑрлантарчӗ. Авӑн 19-мӗшӗнче ӗнтӗ темиҫе кунлӑ сасӑлав пулать тесе шутлатпӑр. 3 кун сасӑлас пулать. Малтан пӗр кун пулнӑ. Ҫавна май 3 кун хушшинче суйлав комисси членӗсен те нумайтарах ӗҫлес пулать, партисен кандидатсен те сӑнавҫӑсене тӑратас пулать. Тӗп сасӑлав кунӗччен вара праймериз йӗркелеҫҫӗ. Ку Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин малтанхи суйлавӗ. Вӑл ҫу уйӑхӗн 24-30-мӗшӗсенче иртет. Малтанхи сасӑлав кӑҫал патшалӑх пулӑшӑвӗ порталта пулать. Унта чи нумай сасӑ пухакан вара авӑн уйӑхӗнчи суйлава хутшӑнать. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин малтанхи сасӑлавӗ кӑҫал ытти ҫултинчен уйрӑлса тӑрать. Вӑл уҫӑ майпа иртет. Унта парти пайташӗсем кӑна мар, пур Раҫҫей гражданинӗ те хутшӑнма пултарать. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей хӑйсен йышӗнче малтанхи сасӑлав ирттерекен пӗртен-пӗр парти. Чӑваш Енрен праймериза хутшӑнакан кандидатсенчен пӗри республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партинче кӑна вӑл икӗ хут ала витӗр тухмалла. Малтан ҫак праймеризӗн те предварительное голосование те пӗр ун хыҫҫӑн кайран тӗп выбора каймалла. Малтан ӗнтӗ хамӑр парти членӗсем хушшинче тивӗҫлӗ пулнине кӑтартса памалла. Кунта республикӑра пурӑнакансем пурте сасӑлама пултараҫҫӗ. Унта кӑтартса панӑ хыҫҫӑн кӑна вара тӗп выбора кайса патшалӑх Думине лекме пулать урӑхла, кӗскерех май ҫук. Ҫавӑнпа пӗр енчен йывӑр, ӑнланатпӑр, икӗ хут пӗр япалана иртме, но ҫав вӑхӑтрах интереслӗрех те тесе калама. Улатӑрти Первомайски поселокӗн чиркӗвӗнче политика репрессийӗнче хурлӑх курнӑ салтаксене, тыткӑна лекнӗ нимӗҫсене, тӗн ҫыннисене асӑнса комплекс тӑваҫҫӗ. Ӗҫсем еплерех пынипе Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Николай Малов паллашрӗ. Улатӑр районӗнчи Первомайски поселокӗнче иртнӗ ӗмӗрӗн 30-50-мӗш ҫулӗсенче шалти ӗҫсен халӑх комиссариачӗн уйрӑмӗ пулнӑ. Унӑн йышӑнӑвӗ чиркӳ ҫыннисен, улпутсемпе купсасен, тыткӑна лекнӗ нимӗҫ салтакӗсен малашлӑхне татса панӑ. Вӑрттӑн лагерьте Совет Союзӗн тӗрлӗ облаҫӗнчен тата республикисенчен илсе килнӗ ҫынсен пурнӑҫӗ ҫакӑнта сарӑмсӑр, йывӑр ӗҫре нушаланнипе, чир-чӗр асапӗпе татӑлнӑ. Лагерьте пӗр харӑсах 4000 ҫынна вырнаҫтарма пултарнӑ. Ку ҫав тери ҫылӑхлӑ вырӑн. Ҫавӑнпа та тӑнӑҫлӑх тупайманнисене, вӑхӑтсӑр пурнӑҫран асап курса уйрӑлнисене асӑнса 2018-мӗш ҫулта ку вырӑнта чиркӳ тума пуҫланӑ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ те ку сӑваплӑ ӗҫе хастар хутшӑнать. Темиҫе ҫул каялла масар ҫине илсе каякан сукмак патӗнче вилнисене асӑнса пуҫ тайнӑ хӗрес вырнаҫтарнӑ. Николай Малов ку хӑрушӑ истори пулсан та пирӗн пурпӗр ӑна асра тытмалла тет. Чиркӳ настоятелӗ Владимир атте тӑрӑшнипе кунта 25 ҫул каялла Мускаври пӗр маҫтӑр патне лекнӗ турӑша илсе килнӗ. Ҫавӑн пекех иккӗмӗш Николай патша ҫемйине асӑнса кахӑр хӑва лартрӗҫ. Малашне кунта тӗн ӗненекенсене ҫыхӑнтаракан вырӑн пуласса шаннине пӗлтерчӗ Николай Малов. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анастасия Акшарова, Николай Скворцов. Профессири ӑсталӑха ӳстерсе тӳлевсӗр хушма пӗлӳ илме WorldSkills программа пулӑшать. Ӑна демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Ӑсталӑх программине тӗпе хурса ҫӗршывӗпе кӑҫал 56 пин ытла ҫынна вӗрентме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен WorldSkills программа ӗҫне Раҫҫейри ытти регионтан маларах пуҫӑннӑ. Ҫавӑнпа та унта хутшӑнакан хастарсем эрне ытла ӗнтӗ тар тӑксах хушма пӗлӳ илеҫҫӗ. Роман Скворцов чылай ҫул Ҫурҫӗрте вӑй хунӑ. Ҫемье ҫаврӑннӑ хыҫҫӑн ӗмӗр-ӗмӗр кил-йышран аякра ӗҫлесси те ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпах вӑл регионти Ҫеҫпӗл предприятие вырнаҫнӑ. Ҫӗнӗ ӗҫре тимӗре хӗртсе шӑратас енӗпе хальхи йышши хатӗрсемпе ӗҫлеме хушма пӗлӳ кирлӗ иккен. Ӑна вӑл шӑпах ӑсталӑх программи пулӑшнипе алла илет. Сергей Кириллов та Роман пекех тимӗр хӗртсе шӑратакан ӑста пулма ӗмӗтленет. Малтан вӑл водительте ӗҫленӗ, ҫавӑнпа та ҫак професси уншӑн ҫӗнӗлӗх. Йывӑр пулнине пытармасть вӗренекен. Ҫапах та выртан каска мӑкӑлать, ҫӳрен каска якалать тенине те асрах тытать вӑл. WorldSkills программа тимӗр хӗртсе шӑратакан енпе ӗҫ шыракансене ҫеҫ мар, ытти чылай профессипе кӑсӑкланакансене те ҫӗнӗ ӑсталӑха вӗрентме пулӑшать. Унӑн йӗркипе тӗплӗнрех интернет уҫлӑхӗнчи сайтра паллашма май пур. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Виктор Степанов. Ҫулсерен ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче славян халӑхне ҫутта кӑларнӑ сӑваплӑ Кирилпа Мефодий апостолсене асӑнаҫҫӗ. Совет тапхӑрӗнче вӗсене чыслама чарнӑ пулнӑ. Славян ҫырулӑхӗн кунне патшалӑх уявӗ пек паллӑ тӑвасси 1986-мӗш ҫулта ҫеҫ таврӑннӑ. Унтанпа ӑна Чӑваш Енре те пӗтӗм Раҫҫейри пекех анлӑн уявлаҫҫӗ. Тӑван сӑмах, кӗнеке, литературӑпа культура уявне хутшӑнма тата ӑна курса савӑнма республикӑри Туслӑх ҫуртне халӑх йышлӑн пуҫтарӑннӑ. Сцена ҫинче юрӑ-кӗвӗ янӑрать, илемлӗ ташӑ куракана хавхалантарать. Кирилпа Мефодий тунӑ ӗҫе сума суса ҫакнашкал пысӑк пӗлтерӗшлӗ уявсем йӗркелени ҫамрӑксене те, шкул ӳсӗмӗнчи ачасене те ҫырулӑхпа кӑсӑкланма хавхалантарать, палӑртаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Ку уява ирттеретпӗр Чӑваш Республикинчи вырӑссен культура центрӗ пулӑшнипе. Ҫавӑн пекех ку уява чӗннӗ килнӗ паян тӗрлӗ наци ертӳҫисем Чӑваш Республикинче пурӑнакан халӑхсен выставкӑран тепӗр кӑтартасшӑн кӗнекесем. Вырӑс чӗлхипе, чӑваш чӗлхипе кунта кӗнеке выставки, ача-пӑчасен ӗҫӗсем кӑтартса панӑ ку выставкӑра. Чӑваш Ен наци вулавӑшӗ те ҫамрӑксене йыхравланӑ. Студентсене чӑн малтанах сӑваплӑ Кирилпа Мефодий тунӑ ӗҫ-хӗлпе, вӗсен кун-ҫулӗпе паллаштарчӗҫ, ҫавӑн пекех ӑсталӑх лаҫҫинче ҫамрӑксем хӑйсем те авалхи ҫырулӑх мелӗсене астиврӗҫ. Чернилпа ҫыракан калем тытса курчӗҫ, саспалли, сӑмах, теприсем вара предложени таранах шӑрҫаларӗҫ. Вулавӑшри сайра хутра тӗл пулакан кӗнекесен уйрӑмӗнче кашниех кӗнеке калӑпламалли хӑйне евӗрлӗ материалпа паллашма пултарчӗ. Ҫак кунсенче Чӑваш наци библиотекинче йӑлана кӗнӗ марафон иртет. Марафонне славян ҫырлӑхӗн кунне халалланӑ. Ҫак кунсенче тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнма пулать. Ҫак мероприятисен хушшинче Куравӑш, Куравӑшне ӗнтӗ славян ҫырулӑхне халалланӑ. Йӑлана кӗнӗ уяв яланхи пекех кӑмӑллӑ та усӑллӑ иртрӗ. Чылай ҫӗнӗ хыпарпа паллашма май пачӗ, палӑртаҫҫӗ вулавӑша килекенсем. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.